Vawizan Pathienin hun ṭha tak a mi pek a, Beiruol program zan 19-na mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma hmasan ei lawmthu um sien la. Vawizana ei thupui ding hi an buotsaihai vangneina tina. Kha chen kha Isu Krista hung nawkna ding le inzawmin ei thlur deu char char a, ei thupui tak ruok lem kha chu, i Pathien tuok dingin insiem zo rawh, inzo rawh a ni bawk leiin, ei thupui le inzawmin Isu Krista hung nawkna ding kha a tinzawn bawk leiin, Isu hung nawk ding le inzawm khan subject khawm kha siem pekin ei um a, ei ngaithlak a. Chuleiin iengtin am ei inbuotsai ding a na ti ei ngaithlak a. Annawleh an buotsai dinghai chu tuhai hiem ning an ta ti dam ei ngaithlak a. Annawleh iengtik hun tak hiem a na inbuotsai hun ding ti dam ei ngaithlak a. Ei inbuotsai dan ding lem chu tama tam ei hril an ta. Vawizan ni ruok hi chu an buotsaihai hamṭhatna ding le ei vangneina hi ei hril ding a nih. Ka ngaituo, ka ngaituo a, vawizan khu a tawp zan a hoi ta khawp el a. A hmawr ei inbawk ding khawm a ang a. Amiruokchu zan li vel ei la nei a. Vawizana ei thupui hi a tawp zan tak ni sien la, a awm hle hlein ka hriet a. Chuleiin chun vawizana ei thupui ding hi, nang le kei vawizana biekin sunga umhai chau ni loin, Krista sandamna chang tahai, hringna bua hming zieka um tahai, an suolhai Krista thisena sawp faia um tahai le, suol sima Isu Krista hming lama Krista sandamna indik tak changhai ei vangneina, chutaka hringnun hmang mekhai ei vangneina le, ei hringnun hi tiem tawp ni um a ta, chutaka chun a famkimin hamṭhatna ei la dong ding a nih ti hi vawizan hin ei ngaithlak ding a nih. Chuleiin chun sawng hniin hril ka hang nuom a, hringnun hi ieng chen am ei hmang ding, kohran hi lo um ding ei hriet naw a. Mi thienghlim lawr tlung hun ding iengtik am ning a ta. Annawleh nang le kei hin iengtik am thlanmuol liem ei ta. Chu hun hma poa ei hamṭhatna khawm hi hril inla ka nuom a. Nuom a, Kristien ni leia thi hnung khel tieng ringawta vangnei ding chauha inngai khawm hi a lampui niin ka hriet naw leiin, ei vangneina sawng khatna le chun ei vangneina vawrtawpna hi a dawta hril inla ti hi ka hang nuom bawk a. Chuleiin chun vawizan ni hin tu hi hun lawmum a na ei ta kha chen kha ei hril a, ana chu a ṭam ka thleng met ding a nih. Hi hun rinum tak ei hmang mek hi, nakie chu tawp hun a um a ta, hun lawmum chatuon khuovara ei la lawi ding a nih. Chuleiin chun ṭapna ram, lungngaina ram, thina ram le lusunna ram, hun rinum ti chang ka hung nei ding a nih. Tuta ei hmang mek hun hi ti kha, thuhman ka la hril met ni sien la, Pathien thu innghatna ding tiem lang ei tih. A hmasain Chanchin Ṭha Luka bung 12-na, chang 37 le 38 tiemin lo ngaithla ngei ta. Chun Thupuong suok a mi ei tiem bawk ding a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei tih. Luka bung 12 chang 37. An pu a hung pha suok lo nghak zinga a hmu dinghai chu an hamṭha. Ti takzetin ka hril cheu hi, ama chun a dir hung kei a ta. Anni chu tlaithleng awtin inṭhungtir a ta, an rawng hung bawl pek a tih. Zanril amanih, tho phain amanih a hung a, chuong anga a hung hmu chun, chuong suokhai chu hamṭha an tih. Thupuong suok bung 19. Ka dit deu vawng a, amiruokchu a reng ei tiem chun sei ta lo ding a ni leiin, chang bula inthokin tiem ei ta, chang 9-na chen kha ei tiem ding a nih. Sansuokna hla ti a nih. Chang bula tiemin lo ngaithla ngei tih. Chuong hnunga chun vana mipui nasa takhai rawl inring tak ni awm tak hin, Hallelujah, sandamna dam, ropuina dam, thilthawtheina dam ei Pathien ta a nih. A rorelnahai chu an dikin a fel a nih. Ama chun nawchizawr ropui tak, A mi dit ching leia hnuoi sukkhawlotu chu a ro a rel a. A suokhai thisen insuo phuba chu a kutin a lak ta hi an ti ka hriet a. Chun, Hallelujah, a khuo chu chatuonin a tungin feng a tih an ti nawk a. Chun upa 24 le thilhring palihai chu an bawkkhup a, Amen, Hallelujah, tiin Pathien lalṭhungpha ṭhung chu chibai an buk a. Chun lalṭhungpha inthokin rawl a hung suok a, Nangni a suok po po, an zatu mi lien le mi chienhai, ei Pathien chu inpak ro, a ta. Chun mipui nasa tak rawl ang le, tui tam tak ri ang le, van inrum nasa tak ri angin, Hallelujah, Lalpa ei Pathien iengkim thaw thei chun ro a rel ta hi. Hlim takin lawm inla, ama chawimawi ei tiu, beramte nuhmei nei chu a hun ta si a, a mo khawm an zo ta, a ti ka hriet. Puonzai inhmi fai tak, var tak sil phal pek a nih a. Puonzai inhmi chu mi thienghlimhai thilthaw fel a ni si a. Chun beramte nuhmei neina ruoiṭhea fielhai chu an hamṭha ie, tiin ziek rawh, a mi ti a. Chun ka kuomah, Hieng thu hi Pathien thutak a nih, a ti bawk a. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Pathien thu vawizana subject siem peka ei um hi a ropui ka ti khawp el a. Darkar 2 vel hril inla nuom um ka tina a na chu a sawt Pathien thu ngai kha tulai chu intak ei ti bawk a. Ṭin vata refreshment hang fak khawm khan hoi tho a. Chuleiin chun, a tawi thei angin hril khang tum ding a nih. Vawizan ni hin an buotsaihai vangneina ei hril hin, inbuotsaina la chang lohai le, annawleh inbuotsaina fel tak la nei lohai hi ei chan chu va se awm de aw ti hi, vawizan ni hin ei lawm ding zie le ei ropui ding zie hril lai zing hin lungrila khawm chuong tieng pang chu, iemani lungrila inthip ei lo mani chun, hi hi mi'n an nghak hla a, Lalram sin hi ringum tak le indik takin an lo thaw a, rinumna kara le hmingsietna kar khawm ni sienla an lo thaw ṭawk ṭawk hi, hi hi an lo hmu an ti, ti tieng pang khan ei lungril lo sit inla, ti hi ka nuom a nih. Amiruokchu vawizan ni hin ei rengin vawizan an khawmhai hi chu an buotsai zo ta sa anga hei hang sie phawt el ding chu ning a ta. Chuleiin chun hi dam lai ngeia khawm hin thlarau ṭhuoia umhai le Isu Krista ruol ṭha hmanghai nun hi a va hlim de aw ti hi a hmasa takin hang hril inla ka nuom a nih. Hlimin an lawm hlak a, thlamuongna le hmangaina lungrila neiin hadamna nun an hmang hlak a nih. Nun inhar um an nei a, harsatna le beidongna kara khawm ruol ṭha Lal Isu neituhai chu vawizan ni hin an hlim hlak a nih. Chuleiin chun Pathien a inthoka piengtharna indik tak nei a, ringna kalchawina indet taka Isu chel a, iengtik lai khawma Isu inthla loa ruol ṭha hmanghai chu thlarau ṭhuoiin an um a. Mi an hlim naw, an bei a dong a, an ṭap inrum lai khawma thlarauin a umpui a, a sukhlim hlak a nih. Makhat chau an um khawma inhawi an ti em em el a, a san chu ruol ṭha khawvel hin an tam a, amiruokchu an hringna an ruolhai ta dinga pek ruok chu an vang khawp el. Hmangaina mihriema chu a tawp a, Pathien hmangaina, Krista Isu hmangaina ruok chun thi chil nun a dei an leiin, chu thi chil nun hmanga min tlantu Krista ruol ṭha hmanga nitin an thlawnhai chu an Pathien Isu Krista in harsatna an tuor lai khawma an Pathien ni an zak naw a. Hmingsiet an tuor lai khawma an Pathien ni an zak naw a. Annawleh a mualpho taka soisakna le Krista hming leia Martar chang theina khawp le rinumna hmuna khawm ni sien la, Krista'n an mualphona hmuna chun mualphopui a ngam leiin an Pathien ni an zak ngai naw a nih. Ruolṭha Lal Isu neituhai chu vawizan ni hin an nun a hlim em em a, chuleiin chun chuong anga nun hlim le lawm taka beidongna kara khawm, a naw leh natna le bawrsawmna kara khawm, thlaksam le a naw leh hlawsamna kara khawm ni sien la, hi nun hi hmang dingin Isu hin kohran hi chu a mi buotsai chu a nih. Hlawtling char char ei ti ka ti naw a, a naw leh hausa put put ei ti ka ti naw a, amiruokchu pasietna kara khawm, bawrsawmna kara khawm, nun hi hlim taka tlan hmu liem dinga Isu'n a min thlanhai chu ei nih. Chuleiin chun ni tin Pathien hin min thlanpui a nuom a, min tuokpui a nuom bawk a, min biekpui a nuom a, min pawlpui a nuom a nih. Amiruokchu nang le keiin chutak chu ei zawm ta ngai naw leiin, Adam, vawisun ni hin khawlam i um a, ti ei ṭul nawk hlak a nih. Adam chu Pathien thu a zawm ta naw leiin, Adam kuoma chun Lalpan, Adam, khawlam i um a? Adam kha an sir ngawt el, a nun kha rinum ta ngawt el, a hnung tieng kha en ro. Pathien ṭhuoina dawng nun inhnar um em em chu Joseph hai dam an na, Lal David hai dam an na. Chu anga nun hlim hmang vawisun ni hin thlarau ṭhuoi, thlarau ṭhuoi hringnun intem hlak hai ei ni ta naw. An leh suol le inthlemna a hung lut a, khawvel ropuina le mawina hai dam, nitin khawsakna hai damin ei nun a hung sak chau ta. Suol chi tea ei ngai hai damin ei nun hi a mi hung chim buoi pha leh i nun intin a mi hmang hlak a. Duamna suol dam, hleprukna suol dam, a naw leh thabona suol dam, a naw leh uiretna suol dam, zu le sa, drugs addict suola i lut chang hin i nun intin a mi hmang hlak a. Hlim taka i hmang hlak nun kha i la inhnar hlak am, i na hlak am? Vawizan ni hin ngaituo ngei ei tih. Inpakna Hlabu Sam number 38 ei en chun, Bathsheba le Lal David an suol char a, Lal David a nat dan hi ngaituo ro. Intin am a ti a, i lungni nawna Lalpa, i lungni nawna leiin ka taksa hin dam lai hrim hrim a um naw a, ti tawp a la nih. Ka suolna leiin ka ruoa hin hrisel lai hrim hrim a um bawk naw a. Ka ritlonahai chun ka lu hi a mi chim hmang a, phurrik tak ang ka zo ruol lo hi a nih, a ti chu. Ka na a, ka kun rawng rawng a, sun ni tlakin lungngaiin kan vel ruoi hlak. Ka kawng hi a sa vut vut zing a, ka taksa khawm hin dam lai hrim hrim a um nawh. Ka chau a, ka sil ur a, ka lungril inhawi nawna leiin kan rum rak rak a. Ka lung hi an lap dawr dawr a, thahrui ka nei ta naw a. Suola Lal David a hang thlu che a, thlarauin a nun a hang hmang, a hang ṭhuoi ta naw che a, a nun hmang dan rinumzie chu khui chu ni chu. Nupui hi damnaw ka hau pawl tak a ni leiin natna hril hi an thiem bawk a. An tai a hang na, an kaw hang na, an hang hril chu a lum vut vut a, sa vut vut a, iengkhawm ka ngai thei naw a nih an hang ti a, na hleng a tih, iengkhawm an ngaituo thei naw a nih. A ni ngei, taksa bawrsawmna leiin chu chu nuhmei a tlung thei ngei a. Lal David chu taksa bawrsawmna ni loin thlarau natna leiin a kawng ruol inzawmna po po chu dam hlei thei lo. Ka suolna leiin ka ruhai po po chu hriselna nawna hrietna a mi tuom a. Ka kawng po po hi a sa vut vut a, sa nasa lem a ti chu. Chuleiin chun suola ei tluk hin, chuong chun na inla chu vawisun ni hin suola tu um zing nuom ei ta. Thlarau thu inhawizie hre ngei ta. Sakhi vadung ta tuichaka an thuk hlawp hlawp angin, aw ka hringna, nangma chakin a dang a char an tiin Pathien hi ei zui nawk hlak ka ring a. Chuleiin chun, vawizan ni hin, hi dam laia ngei khawm hin, suola inhnel a rinumzie le, suol ṭhang lo hang ti inla, thlarau ṭhuoia nun inhawi taka Pathien le leng hmun khat hi an buotsaihai vangneina a nih. Ei hamṭhatna a nih, Pathien neituhai ni leiin. Ti hi pakhatna ka hril nuom a nih. Chuleiin chun vawizanin kohran ngaituo ngei ei tiu. D.L. Moody chun, "Everybody wants to enjoy heaven after they die, but they don't want to be heavenly minded while they live," a ti a, sap ṭawngin. D.L. Moody ṭawngbau a nih. Mi popoin thi hnunga vanram inhawi chen ei nuom seng a, enjoy-a chen kha ei tum seng bawk a. Amiruokchu ei dam lai ni hin vanram nun inhawizie hmang tuma, vanram nun anga nun thienghlim hmang tum ei um bawk si naw ti chu. Chu chu kohranhai mizie ding a ni naw a nih ti hi ngaituo ngei ei tiu a. Hi dam lai ni a thlak hma khawm hin Pathien mi ṭhuoi dan ang takin um inla, thlarau mi ṭhuoi dan angin um inla, nun hi hlim takin, hadam takin, lawm pumin Lalpa rawngbawl inla, ti hi Lalpan vawizanin kohranhai, ama inbuotsaihai vangneina hi min hmu fie tir sien la ka nuom em em a nih. Inbuotsai zo ta siin, ieng leia rinum taka suol thuneina hnuoia ei la um rawp hlak am a na? Suok ni lo dingin Krista chun a min suoktir ta hi. Chuongchun ngir ta unla, suok ringkawla intang nawk ta naw ro ti tirko Paulin a mi ngen ngawi ngawi a nih. Suok ringkawla intang nawk hi rinum em em. Jerusalem naunuhai Babylon sala an intang chun intin an um a. Aw Jerusalem, Jerusalem, ka theinghil te chun ka leia hin, ka dang hi ka leia hin kawp tlat raw se, ti tawp a nih. Mi ram hin Lalpa hla intin am sak thei kan ta, an ti. Hla sak dingin an mi pan phut hlak, hla an sak thei nawh. Chuleiin chun sal ram le a naw ei um nawna ding rama ei um hi suolin a mi dawi vetna a nih. Chuleiin chun nun hi lawm tak le hlim taka Krista sandamna chang ta, Krista hung nawkna dinga inbuotsai zo tahai, ei vangneina le ei hamṭhatna hi suolin min hmu fie tir loa mi thup hmang pek a tum a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin vana chauha hamṭha dinga Lalpan a min thlan a ni nawh. Hnuoia khawm hin Krista ruol ṭha neia hlim taka rawngbawl dinga a min thlan a ti hi a hmasan ka hang hril nuom a nih. Kha tieng kha ei subject bu khawm hin a ziek bek naw hun sien la a dawta fe ngei ei tih. D.L. Moody bawk chun, "Death may be the king of terrors, but Jesus is the King of kings," a ti a. Chu chu ei ṭawng chun thina hi ṭibaium tak, thil rapthlak, ṭibaium tak tawpna, Lalpa a nih a. Thil ei ṭi popo, extreme fear ti ngei ei tih, ei inlau popo, a ni naw, thi hi naw inlau tak chu. Cancer hi, a cancer chu ṭium lo a. Ei taksa hi thi thei dingin a mi siem thei leia ei ṭi ni kha teh. A ni naw, accident hi, a accident tak a ṭium lo a. Ei ṭina san chu kha accident khan taksa thina a siem thei leiin ei ṭi ni kha teh. Kha khan thina hi ieng popo, ei ti dingin thil ṭina um popo Lalpa a nih, a ti chu D.L. Moody-in. Amiruokchu, but, a ti a, Jesus is the King of kings. Chu thina popo Lalpa khawm chu Isu Krista khi thina popo Lalpa a nih, a tina san chu iem a na? Thina khawm chu thi let ve tang a ti, puruna na tieng deu khan. Thina ngam ta lo, thina inhne ban ta, suol hne a, hi thina chau ni loin, taksa chau ni loin, chatuon thina khawm hne ban ta dinga, chatuon khuo mi siem pek dinga, Isuin nang le kei hi a mi sandamhai ei nih. Chuleiin chun vawizan ni hin, hi thina, hi taksain thina lo tuokin, Jordan ral hi a mi hang thlangkaipui ding ni sienla khawm nang le kei chu ṭi ding reng reng um ta naw nih. A san chu iem a na? Ei khuolzinna hi tawp hun la nei a ta. Nang le kei ei rawngbawlnahai khawm hi tawpsan hun la um a ta. Ei sin inrimnahai po po khawm hi ei zo hun la um a ta. Lalpan a kuoma mi la ṭhuoi hun a la um ding a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin, chu hun chu nghakin vawizan ni hin, an buotsai zohai hi nghak hla takin ei um a nih. Hi lungngaina ṭapna le rinumna ram hi ni khat chu puon angin zuolin la um a ta. Thil hluihai po po a bo hun a la um ding a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin ei lawmman ding le ei chan ropui ding zie le nang le kei an buotsai zosahai ei hamṭhat ding dan hi ngaituo inla, vawizan ni hin ka nuom a nih. Lawmna hril ruol lo ei chang ding a nih. Thupuong suo bung 19 ei tiem a khan chieng deuin a mi ziek pek ei hmu a. Thupuong suo ei tiem chun, bung 6-a inthoka bung 18-na sunga hin iem a hril a ei ti chun, thil rapthlak tak tak khawvela tlung ding a hril. Rinumna rapthlak tak tak khawvela tlung ding a hril a. Sahrang rorelna hnuoia khawvelin rinumna a tuor dinghai dam a hril a. Tawtawrawt mut dinghai dam, berbu, Pathien lungsenna berbuhai dam a hril a. Rinum thei khawp el a, a tawp taka a hril chu Babulon khaw ropui tlawmna a hril a nih. Babulon khaw ropui tlawmna, Babulon khaw ropui chu hril ta dal ei ti a, sei ding a ni leiin tawpna a hril a nih. A tawi zawnga ei hril chun chu chu suol le ṭha naw, misuolhaiin khawvel ro an relhai po po hi Isu hi a hung pha chu a la suk bo vong ding a nih ti hi ei hmu thei a nih. Chuleiin chun chuonghai po po chu a bo hnungin chang 19 chun hmangai Johanin inlarna ropui tak a hmu a, iem a na ei hmu chun vantieng thil a hmu an ta. Vantienga thil tlung ding a hmu a, vantieng thil an ta leiin a thuhai po po hi a thlak danglam vong an ta, rinumna kha um ta naw reng reng a, lawmna ngawtin bung 19 inthokin an ṭan a nih. Chu lawmna chu vawizan ni hin ei thupui tak point pathumin a mi ziek pek a, chuonghai chu ei hril ding a nih. Vantieng chu an hlim mup mup hle el a, an hlimna san Thupuong suo bung 19 a hang hril chu iem a na ei ti chun, a pakhatna chun hi hi a nih, nakie vai tiem kha iem a na, hi hin an thaw an ka, an sak an ka ti, Hallelujah, sandamna dam, ropuina dam, thilthawtheina dam ei Pathien ta a nih, tiin van mipuihai hla mawi ropui tak an rem a. Hi hi van mipuihai Hallelujah chorus an ti a nih. Ropui khawp el, nakie ei ṭantu nun Amen le Hallelujah ti a hril a. Hallelujah ti hi, Praise the Lord, Pathien chu inpakin um raw se, Pathien chu a chungnung taka ropui takin um raw se, Pathien hming chu inpakin um raw se, tina a nih. Hallelujah ti hi. Hallelujah ti an hung vawr hlut hlut a, Pathien inpak ding san iem a na. Ieng leia hieng lawm lawma van mihaiin an lo hlim el am an ta ei ti chun hun tawp a tlung an ta. Mi thienghlimhai po po, hnuoia ringtuhai rinumna khawm tiem tawpin um ta, hi rinumna hun po po hi sukboin um ta, ṭapna ram, lungngaina ram hi tiem tawpin um an ta, hnuoia puon anga zuolin a um ta ding a ni leiin, Isun khawvel ro rel a ta. Hnuoi, iem a hril le hi va hin, ama chun nawchizo ropui tak a mi dit chieng leia hnuoi sukhawlotu chu a ro a rel a. Hi ta pal chi am a na ti chu. Nawchizo ropui tak ti chu Babulon khaw ropuina ei ti. Khawvela suolna po po, ritlona po po, khawlona po po, suolin khawvel ro a relna kha thlak thlengin um a ta. Lalpa Isu Kristain ro a rel ta ding a nih. Chu ro a rel ta ding a nih. Chun a rorel dan ding hi fel le indikin ro a rel ding an ta. Vawisuna rorelna hi en ta u. Tar chawmnahai hi kum 15, kum 16 damin ei hmun, an hmun naw. Tar liuhai, a tleirawlhaiin tar 10 pension dam ei lak an tei ti. Ei hmu dinghai hi mi'n an hmu ta a, a hmu dinghai khawm ei hmu phak ta nawh. Chawimawi dinghai chawimawi loin an um a, chawimawi lo dinghai chawimawiin um khawvel rama chu. Kohranna khawm a ni tho khawvel chu an le. Kohranhaiin an rim le, a ṭha le, fel le, thudik, thutak ṭan, Pathien thu anga rawngbawltu tak takhai chawimawi an um ta nawh. Mihai sukhlim thiem thiem chawimawina an chang ta naw kohran rama khawm hin. Amiruokchu Isu hung pha chu indik tak le fel takin rorel a ta. Mi pasiehai le mi ṭawmkai ngaihai, advocate le ukil hrilpuitu ding nei lo, vawisuna hmeithai le farahai ta dingin chu huna chun Isu chun ro indik takin a rel ding an ta leiin lawm um ding a nih. An hlimna san nawk pakhat chu iem a na ei ti chun, Pathienin thisen insuotu misuolhai chunga phuba a lak ve ta ding a ni leiin an lawm a nih, mi thienghlimhai. Deuteronomy 18 chun iengtin am a mi ziek pek a. Bung 32-na chang 45 chun, 43-a chun, Aw nangni hnam tinhai, a siehlawhai thisen phuba chu a lak ding a nih. Ama dotuhai chunga phuba a lak ding a nih. A ram le a mihai ta dingin inremna famkim siem a tih. Mosie hun lai daia khan Lalpa Pathienin a siehlawhai thisen, vawisuna mi thienghlimhai thisen a lak ding hi a lo hril lawk ta an ta. Chuleiin chun mi thienghlimhai chun an nghak la em em el a. Anni chun rawl inring takin, Aw Lalpa, mi thienghlim le indik tak, ieng chen am rorel loa hnuoia umhai chunga kan thisen insuona phuba chu la loa um ding an ti a. Pathien hin suol fel ti ti a nih. Mi thienghlim lo fe hmasahai, martar lo changhai hin, iengtik am a na Lal Isu, kan phuba, kan thisen hi la loa, phuba hi la loa, misuolhai chung hin phuba hrim hrim nangni lak ding a ni nawh, kei ka lak ding a nih i ti si a. Kan phuba iengtik am i lak ding am a na ti hi, mi thienghlimhai hin an thisen phuba Lalpa Isun ni khat chu a lak ding a nih ti hi an nghak hla a nih. Chu hun chu hung tlung ta leiin van mipuihai le mi thienghlimhai an lawm a nih. An lawmna san pakhat a nih. Hallelujah an vawrna san a nih. Chuleiin chun ei chan ding a ropui em em a nih. Chu khela iem a na hlansakna san, Beramte nuhmei nei a hun ta leiin. Beramte nuhmei nei a hun ta, a mo an zo ta a, mo neitu khawm an zo ta leiin. Khui chu ni, eini hin naw a mohai, kohranhai hi ni ti. Nuhmei khawm an pei zo, a nuhmei khawm an pei zo tak leiin, a ti leiin, a kohranhai an peihai chu ei lawm ding, an pei nawhai an lawm naw ding. Chuleiin chun vawizan ni hin, Beramte nuhmei nei a hun ta leiin, Hallelujah an vawr a nih. An hang vawr kha upa 24 khan an lo en a nih. An hang en chun an hlim fe em em a, Lalpa Pathien hmabulin bawkkhupin chibai an buk a, Amen, Hallelujah an lo ti, Amen an lo bel sa a nih. Van mipuia chu Hallelujah, praise the Lord, Pathien inpakin um raw se, khawvela ro a rel ta ding a ni leiin, kan phuba lak ta ding a ni leiin, a naw leh Beramte nuhmei nei ruoi ṭhe a hun ta leiin, an ti a, ro fel takin a rel ta ding a ni leiin, fel naw taka khawvela ro rel a um vet hi, tuhin dik le fel takin ro a rel ta ding a ni leiin an ta, Hallelujah an vawr kha. Ti upa 24-hai chun, Amen, ni ngei raw se, an hung nam ta an ta. Chuongchun in hla sak angin ni ngei raw se tiin chibai an hung buk a nih. Chuleiin chun hmangai Johan chun iem a hril a, hlim takin lawm unla, ama chawimawi ei tiu, Beramte nuhmei nei chu a hun ta si a, a mo khawm an zo ta a nih, a ti a nih. Chuleiin chun ei subject zin tiuin, chu hun chu a tlung pha pha chu Lalpa Isuin an rong, ei rong hi mi la bawl pek ding a ti hi. Hi hi nuom a, ama kha suokin um a ta, eini kha hotupa um ding tina a ni nawh. An rawng a bawl pek ding ti hi Bible commentary lem chu ka en nawh. Kei Pathien thu ka hril fie dan ka hril ding a nih. An dik naw le Pathien ngaidam sien la. Isu kha ei suokpa ni loin, ei hotupa, Lal le Sandamtu ni zing a ta, ei rawng a bawl ding ti umzie chu, ei ṭhatna ding po po lo ngaituotu, ei umna ding ram mi lo buotsai pektu, ei lallukhum ding mi lo siem pektu, ei lawmman ding mi lo siem pektu khan ei dit dit, ei poimaw maw a mi pek ta ding a ni leiin ei rawngbawltu anga a hril ding a tih ti ka ngaidan a um a nih Isu hin. Chuleiin chun ei rawngbawltu ding a lo ni ta. Ei dit dit kha a mi pek ding a nih. Pa tak hin nau ei hang nei chu, ei nauhai hi ei pa ni lo a. Ana chu ei nauhai hi ei hmangai a, ei dit em em leiin. Thlasik dei khawm tuol suoka leng an nuom chun ei fel dei ti khawma. Ei pastor pa hi, tu lai chu experience mek a na hring awt ti. Chu pa kha suokpa ni lo a, a pa chu ni zing. Chuong ang tak chun, vanram ropui tak Jerusalem ei tlung pha chu, nang le kei an buotsai zo sa hai hi, Lalpan ei dit po po mi pe ta ka ta, suok ṭha, a pu lo nghaktu lien zo sa chu, a pu'n a rawng a bawl pek ding an ta ti hi a ropui em em el a nih. Chu hmuna chun, iem a na, ei hmu ding chu. Chu hmuna chun, ṭapna um ta naw nga ta, lungngaina um ta naw nga ta, mitthli tlakna um ta naw nga ta, an mita inthokin mitthli po po hru fai ta nga ta, thina a um nawk ta naw ding, lungngai dam, ṭap dam, nat dam um ta naw ding a nih. Chu nang le kei a chan ding a ni chu. Chun Thupuong suok bung 7 na ei tiem chun, ṭawngsie hrim hrim um nawk ta naw ni ti chu. A ṭha ka ti khawp el a, hi khawm khu hi. Vanram ropui tak ei tlung pha chu ṭawngsie um ta naw ding a nih. Vawisun ni hin chu aw, kohran hi inhmangai hle ei ti a, Madan Riting khawm hi ei suok hlim khan chu, ei bau seng kha inpur pek inla khawm a mi setu ding um naw ni ei ti a, inhmangai ni naw. Pakhat ṭawng leina na chu tulai chu ei na pei ta. Hmangaitu ṭawng khawm khu hi tulai chu mi pakhat ta dinga ṭawngsie a ni pei ta. Annawleh, hmangai taka ei inhril khawm hi mi ṭhen ta dang chun ei lo na ngawi ngawi an ta. Khawvel ṭawngsie phurna ram a ni leiin, thil ṭha ei thaw khawm hin, thil ṭha ei hril khawm hin, mi tam tak chun lawm khawmin a ṭhen chun lo na tho an ta u. Chuleiin chun vawizan ni hin khawvel hi ṭawngsie ram, ei hun hmang mek hun rinum tak hi bo hun a um a ta. Pathienin a vanram ropui taka mi ṭhuoi kai pha chu ṭawngsie hrim hrim a um ta naw ding a nih. Ṭawngsie hrim hrim um ta naw nga ta. A khaw lai man taka a zin sik tak kha chu hmu zo ta naw. Ṭawngsie hrim hrim a um ta naw ding a nih. Chutaka chun an phing ṭam ta naw nga ta, an dangchar ta naw bawk a tih. Nisa in em ta naw nga ta, lum hrim hrim khawmin suk in um ta bawk naw a nih. Biekin um ta bawk naw nga ta, Pathien beramte chu ei biekin a ni ta ding a nih. Chu a um ta naw ding hai hang zawt ta u, phing ṭam dangchar um ta naw nga ta, lum ti taluo leia rinumna bo ta nga ta, dei ti taluo leia rinumna bo ta nga ta, nisa eng le thlapa ngai ta naw ngei ta, beramte chu ei en ve a ni ta ding a nih. Chun chu khuo ropui tak, kum sang rorel le min chu hotu a mi la siem ding nang ti deu deu a nih. Chu chu ei point pahnina a nih. Hotu khawm la siem ding a nih. Khaw khat lal khawm ei ni el thei, ei hriet ta nawh. Khaw hni lal khawm ei ni el thei. Lallukhum mi lo pêng a ta, felna lallukhum dam, ropuina lallukhum dam. Lallukhum a tam kha ti, chinga hril an kha ti. Khanghai po po kha. ei chan hung ni tang a ta. Chuonghai lawmman semna hun um a ta, ei thilthaw peia lawmman pek dingin a rel ding a nih. Chuong ang lawmman chu thuhran ni sienla, vawizan ni hin Thupuong suol zieka hril hi ṭawng sie um ta naw ang a ta, hmangaina inleng vel rama chun ṭawng taphawt kha a thlum vawng el ding a nih. Ei pansakpa ṭawng khawm thlum tang a ta, annawleh khung laia vaipa hmu pei rak naw am a nih, ringtu piengthar a ni chun a ṭawng khawm a thlum ta ding a ni chun hawi ding a nih. Chu huna chun lungngai dam, ṭap dam, nat dam um ta naw ding. Ngaituo ro, natna um ta naw ta pal ding, ṭapna um ta naw ding, lungngaina um ta, mitthli tlakna um ta naw ang a ta, thina a bo ta ding a nih. Ei phing ṭam ta naw bawk a tih. Tam khawp el a um ta naw dinghai po po hi a ropui em em el a ni nih. Chuleiin chun vawizan ni hin chun ṭawng sie hrim um nawk ta naw nia, Pathien le Beram lalṭhungpha chu um tang a tih. Chuongchun a suokhai chun a rawngbawl an tih, a ti nih. Chuleiin chun vawizan ni hin nang le kei a tawp taka thukharna dinga kan hril nuom chu, thi hnung khela ei hamṭhat ding le ei chanvo ropui tak hi ngaituo ngai ta. Vawisun nia mit khap kar chau anga rinumna hi, ei rinum tur hi Tirko Paula in chungtienga ei lawmman ding le ei ropuina ding a hang compare chun, Krista leia ei tuor amanih, annawleh ei chan amanih hai, ei rinum tur hai hi mit khap kar chau angin a ngai thei a nih. Chuongchun ngai tum inla, Krista hi ruol ṭha nei inla, hi dam sunga khawm hin an buotsaihai vangneina hi chang inla. Chun hi thi hnung khel tieng rama khawm hin an buotsaihai vangneina hi ngaituo rawp inla ka hang nuom a nih. An mita inthokin mitthli po po hru fai a ta, thina um nawk ta naw nia, lungngai dam, ṭap dam, nat dam um nawk ta naw nih. Thil hmasahai chu a bo ta a, tiin a hang hril a nih. A sunga chun biekin hrim hrim um ta naw ang a ta, Lalpa Pathien iengkim thaw thei le Beramte chun biekin an ni si a. Chu khuo chun a en dingin nisa a ngai naw a, thla khawm a ngai bawk naw a. Pathien ropuina chun a en a, an khawnvar chu Beramte an ni si a. A tam hi ei hriet sa vawng chu a nih. Amiruokchu vawizan ni hin dial maw tiin vanram intin am a ti a ni ke ba khan, tam tak chun vanram hi a ropuina le an hawina po po intema hmanga enjoy dingin ei beisei, ei nghak hla ut ut a, amiruokchu hi hringnun, Kristien hringnun, ringtu hringnun kalchawina hin, hnuoi rama hin, damlai ni a thlak hma hin, heavenly minded chu nun hieng lai hin inṭawmpuia, vanram ngaina neia, vanram nun inṭawmpuia ringtu hringnun det taka hmang hi ei tum ta naw nih a ti a. Chuong chu ni lo, chu chu ei um dan ding a ni naw nih. Chuleiin chun vawizan ni hin ei reng el hin an buotsaihai vangneina hi damlai ni thlak hma khawmin intem inla, ruol ṭha Lal Isu le Thlarau Thienghlim mi chenchiltu le mi umpui zingtu hi ni tinin min pawlpui a nuom a nih. Min tuokpui a nuom a nih. An buotsaihai chu min tuokpui a nuom a nih. Chun min pawlpui a nuom a nih. Annawleh min biekpui zing a nuom a, min thlawnpui a nuom a nih. Thina Jordan ral mi vawng kaipui a nuom a, a vawrtawp hlimna le lawmna, chatuona tawp ta lo ding hlimna le lawmna, an hawina po po hmangaina eng vel rama chun mi ṭhuoi kai a tum a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin an buotsaihai vangnei em em el a. Chuleiin chun ei vangneina le ei chan ropui tak hi ngaituo la, vawizana chu chan chang dinga Isu Krista in a thisena a min tlanna hlutzie hi ngaituo inla. A hringhai chu anni ta dinga hringna ta lo a, an thi aia thia tho nawk ta ding chu an hring lenna dingin a nih. Mi po po aia thi chu. Nang le kei Isu min tlanna hi sandamna chau an le, vanram ropui tak ei chang ding hi hre zing ei ta. Ama ta dinga hringtu ding ei nih. Chun damlai ni khawm hin hlim taka Thlarau ṭhuoia, ruolṭha Lal Isu le inpawla nun hmangtu dinghai ei nih ti hi vawizan ni hin ei hang hril a nih. Hun sienla, Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se.